Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel pek tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai November tarik 10 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, November tarik 9. Manipur Civil Services Combined Competitive Examination November tarik 9 khou tatkei kanmei khou Manipur Public Service Commission Administration rui General Studies Paper 3 tha nimei morning session khou suaina GS 4 tuang question paper nzatlou kanmei taanv GS 3 khatni GS 4 tuang exam kanei tei cancel sw kan the. Examination tei Imphal khatni Guwahati centre khou tatkei bam tuang e. MPSC tuang administration tuang suaimei nai kanmei khou exam candidates nunc khang ningguang tak makmei khatni lungpuakmei azuh nai kan the twna cham tei rui tithay kan e. Cham baihmei khou hi kanmei theilayna question paper khou printing mistake nai kanmei khou katuakmei ariu kan tuang e twna sa kan e. Mi da khou exam tuang revised date hei tingzin tiipat dat puni the twna sa kan tuang e. Exam cancel sw kanmei rui candidate state baih thangc rui guangmei khatni kabam duh thangc rui guangmei nunc khang kukmei azuh tiilouna bam the twna sa kan e. Delhi khatni state baih thangc bamna national level exams khang chamdanv bammei nunc khang swna thu lung kabiumei tiilou bam the. Manipur tuang flight ticket man kung kuna bammei lungc khou tat kanmei ganv khou khang suang syan ntin diangna bam tuang e twna sa kan e. Candidates asak private firms khou taanv taanv bammei nunc rui exam khangna relief lana exam khou kazauh khang guang gay kan tuang e twna sa kan e. MPSC khou suaimei pat kanmei hei sailuan rui reymei ramh the. Tat kanmei ganv khou ni Manipur Civil Services exam khou guang tak makmei naimei zaeng rui High Court rui invalid di the twna order patlou kanmei ni nai kan tuang e. Imphal, November tarik 9. Tingsei ganv guangna bammei lungc khou kandih baih thangc rui kadai swna Tibet, Siberia, China khatni Europe khou rui nruai Manipur's Loktak khou samguang kahouhna bammei lungc khou nruai ta swluai khang pha zaulouna bam gaymei ta Manipur Forest Division staff khatni police rui operation tatkeina nim nphang kan the. Nruai nim khang pha 16 zaulou bammei ta Loktak Zaidang khou November tarik 9 Sunday nung nim nphang kan tuang e. Operation drive tei Thoubal Forest Division tuang District Forest Officer rui team kanei patna tatkei kan tuang e. Range Officer Sundar Huidrom rui meic guay khou appeal sw kanmei khou ntaw kapang thangc rui nruai guang kahouhna bammei lungc khou pha zauna nruai ta nim khang swmei thiak hei nthaklou khang sa kan e. Imphal, November tarik 9. Nummei Phuam Kangleipak Communist Party Military Council rui Sangai Festival tatkei khang sw bammei ti hei nuh ni makmei ndauhna November tarik 19 nung khwang 24 general strike tatkei khang tithay kan the. Kumna Manipur government rui Sangai Festival November tarik 21 khou rui 30 kum 2025 nganv tatkei khang chamrang sw bammei ti hei boycott sw khang tithay kan the. KCP MC tuang Information and Publicity Secretary Meikhumba Meitei tuang statement theilayna Manipur khou latlu naina bammei lungc khou kum ngai tatkei nuh mak ge twna tithay kan e. Mbuna KCP tuang statement khou tei President's Rule Administration rui National Highways khou Meiteis khang free movement December tarik 3 kum 2025 nganv lungc khou tiilou mak ge thei December bu kapwm state khou bandh tatkei puni twna kapin kan the. Tiki bandh khou tei essential khatni emergency services, media, medical, hospital, water supplies, fire services khatni religious ceremonies guay ta thu thingmei khou tii kazauh ni tuang ramh e twna sa kan e. Imphal, November tarik 8. Zeliangrong Football Association rui langna 14 edition Haipou Jadonang Memorial Football Tournament kum 2025 final November tarik 8 Main Stadium Khuman Lampak, Imphal khou Soyambung Kabui Youth Club le Namthanlung Youth Club lup kanmei khou NYC rui goal 6-3 goals khou SKYC ta ngamlou kan the. Jadonang Memorial Football Tournament kum 2025 closing ceremony khou tei N Biren Singh, former Chief Minister Manipur, Govindas Konthoujam, MLA Bishnupur AC, Kh Joykisan Singh, MLA Thangmeiband AC, Sapam Kunjeswar Singh, MLA Patsoi, G Aguilung Gangmei, President Zeliangrong Football Association, Dinganglung Gangmei, Chairman Hill Areas Committee, Manipur kaniw rui Chief Guest, Guest of Honour, Function President khatni Chief Host swlou kan e. Final match palup makmei ma khou Zeliangrong artist nunc rui music khatni cultural extravaganzas tikeilou kan e. Kumna Zeliangrong officers le Zeliangrong Film Forum Manipur rui football exhibition match paluplou kan e. Mi khou tei Zeliangrong officer rui goal 3-2 khou ngamlou kan e. Khatni Ragailong Cultural Song and Dramatic Union rui mansei kasing gayna cultural dance alamhlou kan e. Ningtowlou nuh e. 14 edition Jadonang Memorial Football Tournament kum 2025 khou tei 36 clubs team Zeliangrongmei community nam khou rui guang paluplou kan tuang e. Tournament tei October tarik 11 khou rui kahouh kan tuang e. Tournament tuang champion team khang dangka lakh 2 le trophy tii kan e, kumna runners up team khang dangka lakh 1 le trophy tiilou muai kan e. Kamung khou tei former CM N Biren Singh rui sports khou rui community nunc kakhou nzianmei chwnchapmei tiilou e. Chabuan nunc ta drugs tuang sinmei khou rui dupatlou e khatni society khou drugs abuse tirau kailou bam e twna sana organizer Zeliangrong Football Association ta thuanckumei ndauh kan e. Kamung khou tei former CM Zeliangrong freedom fighters Rani Gaidinliu khatni Haipou Jadonang ta kaluaina chakhwang swmei lat salou kan e. Dingang Lungcgaengmei, Chairman HAC, MLA 54 Nungba AC khatni Jadonang Memorial Football Tournament tuang Organizing Committee tuang Chairman rui Haipou Jadonang khatni Haipei Rani Gaidinliu rui dincloumei tei piuna Zeliangrongmei guay nzianmei, chwnchapmei khatni machun gaymei tei naina aniu ningmei tei guang ta ngam khang lungc di kho twna karian kan e. Orange Queen 2025 The Sweetest Crown Grand Final hei December tarik 19 khou tat kai puni. Mi khang tei Tamenglong khou audition sw nimei hei November tarik 17 nungc tat kai puni. Form hei DC Office Tamenglong Headquarter khou nai puni. Khatni Imphal audition khang rui November tarik 22, form hei Melt Ice Cream Parlour, Chingmeirong, opposite Yamaha Showroom khou nai puni. Kaganv rui lauthuan khwang 11 khou rui tingzin khwang 4 nganv. Tamenglong tingnai luan, Matuibu tarik 8 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Matuibu tarik 9 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 kaimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.